nguduntsudunso osele ukhokhelele kuvalwe nemba kwedolophu yasePort St Johns, kuvalwe indlela ngezigadla kunye neeteksi. Izithuthi ezisebenzisa uR61 kunzima ukuba zinqumle kulo mmandla. Abahlali bathi bafuna usodolophu kunye namanejala kamasipala baphume baphele kuba besithi abayonzalelwane yasePort St Johns. Azisenzela nganto iPort St Johns sisibaya sokuba kulala inkomo kwenzeke yonke into. Umntwana wasePort St Johns akabalwa nofundileyo nothenina. Sithi makahambe ke ucingo notshoto. We are sick and tired ke la kutshoto. Because uinterference lento yeteksi ufuna ungena usuncedo apha. Eslamadoda engqamile because ane taxi kwanedo. Isabhokwe sombutho we-ANC kulo masipala sithi ukuhlaselwa kosapho laso lulwaphulo mthetho. Kuba ke benditshiselwa umzi wami ndikudutyulwa yona I describe just like an act of criminality because I fail to understand ba ingenathi into ukushiswa komzi wami nokuhlaselwa kwefamily yami. Unobhala wombutho we-ANC ephondweni uLulama Ngcuka Ithobi uthi usodolophu noceba be-ANC abayindawo. Ezinto ezimbili bazifunayo azikwenzeka. La meya akazukhutshwa pha. Okwesibini akuzukwenziwa demarcation outside law, akuzukwenzeka demarcation eyenziwa ngaphandle komthetho. Ufuna ke ukucela abantu basePort St Johns into pha bazinqandele kubantu ababachaphazayo ababenzela izinto ezimdaka. Imibutho ephikisa kulo masipala ithi lo mbhodamo wenziwa luqhekeko olungaphakathi kumbutho we-ANC. Abantu bakuthi balambile, abantu bakuthi bafuna ingqesho, abantu bakuthi bafuna i-service delivery. Lento iphazamisana ne-service delivery efana ba iya ebantwini basePort St Johns. Kulapho ke ngoku othe wangaphandle afuna ukududula wena ongaphakathi. Zi-factional battles ze-ANC ezizikhosta zenzakalisa abantu basePort St Johns ngexesha elinzima. Isebe lokusebenza ngokubambisana nemicimbi yenkosi liwugxiphe kabukhali lo mbhodamo. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC ePort St Johns.